Herkese merhabalar arkadaşlar. Job Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba. Bugün Barış abiyle yine bir Barış abiye soruyoruz videosuyla karşınızda olacağız. Bugünkü konumuz cep telefonum tamir görürse içindeki bilgiler silinir mi? Bunu Barış abiye soracağız. Evet Barış abi, ben Job Market'e cep telefonumu getirdim. Evet. Ekranı değişecek, örnek veriyorum, ya da başka bir işlem görecek. İçindeki benim telefonumun bilgileri silinir mi? Fotoğraflar ya da ajandaya kaydettiğim bilgiler. Bunlar gider mi? Bunun hakkında bilgi alacağız. İnan bana en çok sorulan soru. Evet. Yani bize gelen telefon aramalarında işte örnek veriyorum. iPhone X ekran değiştireceğim, fiyatı ne kadar? Evet. Samsung ekran değiştireceğim, fiyatı ne kadar? Dan sonra hemen peşine sorulan soru. Evet. İçindeki bilgiler gider mi? Arkadaşlar, telefon ekranı değiştiğinde içindeki bilgilerin gitme şansı yok. Ancak her ihtimale karşı olur ya, bir aksilik olur, bir şey olur. Belirli zamanlarda yedek almanızı tavsiye ediyoruz. Yani herhangi bir telefoncuya, teknik servise ekran değişimi ya da tamire vermeden önce mutlaka yedek almanıza fayda var. Evet. Ama ekran değişiminde rehber gitmez. Yani kaç tane ekran değiştirdik, kaçına gitti desen %1 bile değil. Yani o derece oran düşük. Evet. Ama tabi bu anakart işlemlerinde de aynı şekilde mi oluyor? Ekran değişiminde rehber gitmez. Evet. Hiçbir veri kaybı olmaz. Çünkü ekran değişimi şöyle kabaca anlatacağım. Örneğin bu telefon aynı midye gibi ekranı söküp üstten atıyoruz. Yenisini takıyoruz. Evet. Hiçbir şekilde datanın gitmesi söz konusu değil. Ama anakart dersen orada durmak lazım. Anakart başlı başına başka bir iş. Evet. Isınmayla beraber çip, işlemci veya datanın saklandığı yer zarar görebilir. Rehber gidebilir. Onda öyle bir risk var diyorsun. Aynen. Yani o zaman tabi anakart arızalarında böyle bir risk söz konusu. Tabi kullanıcılar her ihtimale karşı bir yedek almasında fayda var. Aynen. Yani mesela biz ayda bir, 2 ayda bir, duruma göre 6 ayda mutlaka rehber yedek alıyoruz. Evet. Zaten Samsung'ları bilmiyorum ama iOS'ta böyle bir şey var. iPhone için hatta şey de var. Bak ben olayı var. Lifebox var Turkcell'in. O da güzel. Yani Turkcell'li ol veya olma. Şu Lifebox programı indirirsen. Oradan neredeydi o? İnternete yine bulut sistemi gibi data alıyorsun. Bütün rehberini falan yedekleyebiliyorsun. Gayet güzel. Evet. Yedekle. Telefonun suya bile düşse, gitse, yok olsa rehber yine duruyor. Evet arkadaşlar, cep telefonunuz tamir görürse verileriniz ne olur, silinir mi? Bunu sizlere anlatmaya çalıştık. Tabii ki telefonun içindeki veriler bizim için çok önemli. Özellikle her işlemi telefondan yaptığımız düşünülürse hani verilerin silinmesi gerçekten bir kişi için hani korkunç bir olay. Bunu konuştuk. Ne yapmamız gerekiyor verilerin silinmemesi için veya ekran değişiminde veriler silinir mi? Bunları anlatmaya çalıştık. Umarız yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki Barış abiye soruyoruz videosunda karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.